Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubulphuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak le biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. federal democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamke kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubul phuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relation, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun len teng kihel dinga, Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gam sung gam pua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin mal kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin mal kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thu khensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumei lette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a huh ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte lo siah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Lungdam ei, lungdam ei, Topa thupha tawh. Kimu kik thei, kimu kik thei, Zomite i dam hiam o, zingpha, mata nitumna lam i nitum na lamate adingin ah zan pha, nitak pha hong hi ta zelin, nisuahna lam i Zogam adingin tuni in zing pha, good morning mata, zing pha i thawh nuam hiam, i ihmut nuam hiam cih mipih sapihte hong hopih ung ei. Ka omna pan un ah Pasian thupha tawh zan a i ZPCC media te hanciamna tawh live i khahte tungtawnin ah tuni in ah i gam i lei i zun nading, i gam i lei i puah nading, ahi zongin sum le pai tawh mapangte, thu le la tawh mapangte, a tuamtuam department 14 sungah makai panmun nei khempeuh in ah Zomite, sak le khang a om Zomite, minam kician khat a i dinna le i din zawh semsem nading, i minamte, i Zomi hihnate a kembit ding, minam hihna hong beisak thei, minam kithahna ahih kei leh minam khat le khat kisimmawhnate hong beisak thei, a piangsak theinate dal ding, i gam i lei, i khua i tui, i mipih i sapihte a hu ding, a kem dingin tuni in ah ZPCC media te hanciamna tawh live kizom kik thei ahih manin nakpi takin Topa tungah lungdam ko masa hang. Share hi ta leh, comment hi ta leh, na piaksak un la, aw khawng a kitel hiam, a kitel kei leh, na vek un ah mate, kitel kei ei ci-a i zon comment ah kipia ziahziah ni cih khat vei ken hong thum kik ing ei. Topa thupha ci ni, kimu kik thei zel. I gam i lei adingin ah tuni in ah i kalsuanna le i nasepnate hong lawhcing to semsem ahih manin, Zomite i kim i pam tawh a buai hi lo zaw in ah, Zomite minam khat a, gamke kician khat a i din theih nading, i minam kembit ding, i minam i hihna, nambat khat, khatna i minam i hihna kemcing ding, nihna i gam i leitang kem ding, thumna i ngeina, i pau i hamte puah ding, zun ding, tua dingin ah tuni in ah i Zogam Charter tungtawnin a kikhung hong piangkhia Malaysia Zomi Khawmpi thukimna 2019, Zomi Khawmpi thukimnate siksana hong kibawlto ZPCC i nasepna, makaihna, Zogam le Zomi adingin mawhpuak thukimna tawh a kiseh ZPCC ZRA EC tuni in ah Pasian in ah nasepnate ah hih ciang kalsuan pia ahih manin nakpi takin Topa tungah lungdam ko hang. I makaite zong Topan cidamna hong piaksak, nasem tuamtuamte zong Topan ah cidamna hong piaksak ahih manin Topa tungah lungdam ko masa hang ei. Tuni hih lai-ah hong kihel thei department tuamtuam panin ah palaite hi ta leh, tanu tapate ahi zongin, gam le minam adinga online tung pana sum le pai tawh mapangte, piakkhiatna a sem a bawlte ahi zongin, tuni in ah note piakkhiatnate hih lai munah na ciamteh hi ung ci a thakin ah kizasak hi hang. I khua i tui, i gam i leite Zogam Charter tawh kituakin mun le mualte kembitin, i gam i leitang i neihsa Zomite tenna mun le mual a kipan mipih sapih a genthei a haksa pitek putek naupangte, sangkah pilna siamna a sinte, khangthakte adingin mailam saupi i khualna kawmin Zomite khuapi le Zomite neih le lamte a siat loh nadingin ah, a kem a dal dingin ah i Zogam Charter tungtawn a thu kikhung in tuni in ah i gam sungah na sem in ah, maban limci tak a zom toto suak hi. Tua ahih manin gen ding tampi om ding hi. A masa in ah tuni pen hih lai munah numei, Women Department mate, numei kipawl, Zomi numei nasem kipawlna panin ah makaipinu zong kihel thei ahih manin amah in ama gen nop bangbang hong gen masa ding a, tua khit ciangin ah tua tungtawnin ah comment ah dot nop bangbang ahi zongin, gen nop bangbang ahi zongin kikum toto ding hi hang. Mipih sapihte i omna ciatah thasan ding hi hang. ZNV Corp member zong a kibehlap zel ahih manin Topa in ah minam le gam a it a kihel veuveu ZPCC, ZRA EC in ah i kim i pam ah kuamah tawh en thusia lasia a bawl ding hi lo hi hang. Minam dangte zong zahtaksak ding hi hang, amau minam hihna, amau ngeina, amau a pau a hamte, a gam a leitangte Zomite in zong zahtaksak ding hi hang. Tua mah bangin ah ei Zomite in zong i din munah tuate khempeuh a zun ding, a kem ding, a puah ding i hih manin ah ei zong zahtaksakna, ki-itna, khat le khat gal kineih nai lo zaw in ah, denai cih mah bangin i gam sungah i minam khat le khat mate, kisimna, kitualthahna a i phial zon a sia penin ngaihsun leng tua dinmun i tunkhak zenzen leh minam galkap ahi zongin Zomi khempeuh inah i mawhpuak inah i pau i hamte mite theinah pulak khia ding, i ngeinate kem ding, i gam i leitangte huai ding, tua pen Zogam, Zomi a kem a zun hi hang, i mipi sapi a gentheite gilkial om leh a huh ding, pilna siamna sin nuam khangthakte a om leh huh ding, khangthakte pantah ding cia tuninah hih ZPCC i policy le i Zogam Charter tungtawninah i kalsuannate in tuninah khangthakte adinginah muhna le theihna, theihbehna mipi tungah na tampi takinah hong kilangsak ding hi cih tuninah a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin i Star One mate, Lucky Star One te zong na leisak unla, June kha ah hong ta ding i hih manin a thapia nuam le gam le minam ka khua ka tui vei ing mate, Tedim khuapi zong it ing, Tedim khuapi bek hi lo in Zogam leitang mahmah it ing, ka minam, ka pau, ka ham, ka hihnate lamsang nuam ing na cih leh tuninah hih lai munah gam le minam adinga fundraising nasemte kiangah mate live paninah media tungtawnin a kigen mah banginah panpih nai taleh GoFundMe panin ahi zongin zpcc.net tung pan ahi zongin na deihna munmunah kipia thei hi. Tua ahih manin dena i hon i Zogam Charter tungtawninah zong na tampi kithei ding hi. ZPCC, ZRA EC inah bang hanginah galkap lo hiam ci ahi zongin, bang hanginah i khuapite dal hiam ci ahi zonginah social media muhna tuamtuam zong mi pawlkhat tenah i Zogam Charter a tel kei leh SAC zong tawh kipawlsa mai ding hi. Tua cianginah i gam sungah CNA ahi zonginah CC ahi zonginah i dal cianginah SAC tawh kipawl, Kawl kumpi tawh kipawl a dal hi zong sakha mai thei ding hi. A thu masa peninah i Zogam Charter study i bawl ding kisam a, tua tungtawninah ZPCC, ZRA EC i kalsuanna pen kikhentel thei ding hi. Tua ahih manin 2019 a hih a hong piangkhia Zomi Khawmpi thukimna in 2021 cianga a kipansan cih hi lo zaw inah tua peka a na kigelsa i makaipite Zomite inah i genzel mah banginah thu tampi a na omsa ZNC, ZCD pana kipanto tuni dong Kawl kumpi khut sung pana ngeina kician, pau kician, pilna, siamna, sum le pai zonna, i gam i leitangah thuneihnate a kimin, bukimin i ngah theih nadinginah i pu i pate inah a na patto uh, Panglong thukimnate a na zunto uh, a na thaksuahsak, a na phongloto uh hi. Tua ahih manin hih ZPCC, ZRA EC inah a pantawm le a phuantawm ci lo inah i makai masate, i tup le ngimte khempeuh a thakinah a hat a tha semsem nadinginah hong zunto a, a khauh zaw sem a, Zomite thuneihnate i suahtak nadingte maban i tutzawh nadinginah tuninah hih ZPCC inah Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate mah bulphuh in tuate tungtawninah i gam i lei adinginah a munmunah a ciangciangah leitung minam tuamtuam kipawlnate khong tawh ahi zongin i Zogam Charter ZPCC in tuni donginah i kipawlpih Kawlgam sungah ahi zongin mualtungmi thautawi kipawlna ahi zongin mualtungmi kipawlna PRCF ahi zonginah JCB ahi zonginah kipawlna khempeuh ah ZPCC i statement pen a tung khin hi. Tua ahih manin tua ciang pen i gam a hi a, ahi zonginah a thupi penpen minam khempeuh i ngah ding hamphatna tan leitang mun le mualgam i cihte pen UN leitung bup kipawlna mun dongah lai Zogam Charter hi taleh ZPCC inah na khempeuh Zomite adin lampi khung khin khaici kituh ahih manin tuate khempeuh ma a nawt a kalsuanpih a semto ding hita hiang. Tua ahih manin mipi khempeuh i mabante a tel zong om ding, a tel lo zong om ding. Tua ahih manin lungkiatna ding zong om tuan lo, i gam i lei i puahnop a i zunnop le tuninah i gam i lei ah vut le vai a suah loh nading ahi zongin a suaksak khat peuh om le cih ahi zonginah ZPCC statement te hoihtakin sim lehang kalsuan zia tungtawninah na kikhinkhai thei ding hi. Tua ahih manin i minam ading i nasepnate, i kalsuannate khempeuh ah thasan khawm inah minam dangte i nasep zong simmawh tuan kei ni, zahtaksak ni, makaite nasep zong zahtaksak ni, namdang makaite zong zahtaksak ni. I gam sungah kumpi langdo dan a tuamtuam om inteh, pawlkhatte in ah thau tawh kap ding a phual ah va do ding cih bangin om inteh, pawlkhatte in ah daihna tawh om inteh, pawlkhatte in ah tupna ngimna aupi a na omsa tawh na a sem zong om ding hi. Tua ahih manin ei mualtung mite pen tuni in ah i nasep le i tup i ngimte pen i kim i pam in a thei lo hi lo in ah i kithei, a kithei ciat i hih manin i tupnate tuni dong in ah a kikhah lo suak hi cih pen tuni in ah a kihanthawn hi hang. Nuam hi, tuni Topa in ah hun hun pha hong pia in a kimu kik thei Zomi u le nau leitung bup ah a kithehthang kuamah khempeuh in ah i gam i lei it dih hang. Zomi sisan pen kilaih thei lo ding hi. Koikoi tung zongin pau i tuntunna gamah a pau i siam a, a la i siam phial zongin ah i sisan in ah thu hong khen veve hi. Tua ahih manin kuakua i kici zongin ah tuni in ah Zomi i hihna tai lo ding hi. I mun i gam i leitang tai lo ahih manin ah tuni in ah tua dingin ah mapang khawm hi hang. Lungdam, tuni in ah i ticket te zongin, i lucky star one te zongin na leisak un la, tua ciangin ah share hi ta leh, comment hi ta leh na piaksak un la, YouTube zongah ki-en thei tawntung hi cih pen tuni in ah kihanthawn hi hang. I gam le i minam a dingin ah Zomi movement, i Zogam thu, Zomi thu, Zogam leitang kepbit nading, minam kepbit nading, minam kician hihnate, i kim i pam ah Zomite i hihnate mite thei a kician a, mite nong zahtaksak theih nading, Zomite zahtaksak theih nading, pilna siamna hi ta leh, cidamna zatona ahi zongin ah vaihawm theihna a tuamtuam cihte pen Zogam leitangah kimtakin a om theih nadingin ah tuni in ah Zomi khempeuh in i mawhpuak tuni in ah a kipaipai ta hi cih pen a kihanthawn toto hi hang ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. In ah tuni hih lai munah numei lam panin ah, Zomi numei nasem kipawlna panin ah hih lai munah Siamah Tawi Lun in ah ama gen nop bangbang tuni in ah a gen dingin ah mipite tungah amah a sam hi ni in ah, Siamah Tawi Lun in nang hoih na sak bangbang, hun na sak tantan hun hong lau leh nang hong sam ing ei. Lungdam ei le. Lungdam ei Pu Pau Kap. Tuni in ah Topa ompihna hangin ah mihingte hatna le kuhkal zawhna hang hi lo in ah Topa in ah kitangsamsa in ah, 2001 Kawlgam buai a kipan in ah tuni ciang kum 5 sung bang mate tatsat lo in ah i Pasian in ah kisamsa ahih manin ah laite hong khahsak. Tuni ciang i gam le i lei a dinga kitangsamsa a hong kalsuanpih Topa in ah hih tengah makaite zong a cidamsak. Tua khit ciangin ah a nungah a panpihte zong lungkia lo a a panpihsak i Topa ahih manin ah i biak Pasian in ah minthanna a masa in ah tang masa ta hen ci-in ah hih teng panin ah pulak hang. In ah tua ciangin ah tuni in ah numei makai ka hihna khat tawh tuni in ah Zogam sungah tu laitakin ah hong tung ding Nipi ni pen nute ni hi a, tu laitakin khitui luang zong tampi tak om ahih manin ah, ZPCC numei makai kipawlna panin ah ko zong hong puakpih ung. Inn sia lo siate ahi zongin ah tua khit ciangin ah leitung bupin a muh theih mate social media panin ah a kipost tawh ahi zongin a kipost khia lo in ah a omte ahi zongin ah, hiah Zomi makaite in ah ko in ah bang hang hiam cih leh i tup pen a kibang hi a, i puak pen, i lunggulh pen, i ngah nop pen a kibang hi a, ahi zongin ah i pumpi i tatna pen hong kibang lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah pen i tup i deih loh pen a vekin ah a kibang hi cih pen tuni in ah kiphawksak nuam hang. Tua ahih ciangin ah tuni in ah a dah a kap khempeuh le inn sia lo sia khempeuhte a dingin ah hih tengah dahpihna, lunghimawhna cih tuni in ah a masa in ah hong pulak nuam ing. In ah tu in ah i nidang a beisa in ah hih i khat le khat hoih lohna kigenin kipulakin tampi tak zong, tu in ah leitungah phone nei lo innkuan khat ah khat om lo in ah, Pasian thupha tawh zong laite kingah tek in ah a sia a pha i zon theih ding zong tampi tak om ta ahih manin ah tuni in ah bang hong gen nuam ka hi hiam cih leh hih i nute pen Pasian in ah Piancil a lian 2:18na sungah nu a kici pen Pasian in ah bang dingah a bawl hiam cih leh a huh dingah a bawl. Tua hi ciangin ah numeite nu i cih pen manpha mahmah. Huh i cih ciang, panpih i cih ciangin ah, bang hiam cih leh i kitangsam ci ni maw, ei huh lo a piang thei lo, ei huh lo a mate i gualzo thei lo, mate a huh pen a madawkte sangin ah a huhte thupi zaw ahih manin ah, tu-in ah i gam le i lei ah i hih danin ah haksatna a tun ciangin ah nute i thupitna zong tampi tak kimukhia a, bang pil kha ngei, nei kha ngei i cih kawmkal lakah mate i gam le i lei a it ding bang i tate tampi tak itna lungsim a nei ding pantahkhia zo hang a, kuankhiasak zo i hih manin ah, tuni-in ah tampi takin ah i nuntakna a bei lo hangin ah ei a gual lel hi nai lo in ah, a gual zo hi in ah, aw, zo kei ni ei cihna hi lo in ah, ni khat ni ciangin ah tua i lungsim, i gawmkhop, i piakkhopte khempeuh pen ni khat ni ciangin ah gualzawhna lianpi hong piang ding hi cih pen lungkia lo in ah i puak tawntung ding cih zong tuni-in ah kihanthawn nuam hang. In ah tu-in ah i muh tungtawn in ah bang tenkhansa la ding hiam cih a masa in ah gen nuam hi hang. Tuni-in ah, koi kipawlna a thupi zong hi, a thupi lo zong hi ci phot ni maw. Ahi zongin ah tuni-in ah i tup in ah bang hiam cih leh i gam a suahtakna ding, i gamah daihna a piangna ding a i tuppi ahih manin ah, tua ahih leh tuni-in ah i gamtatna pen hih i genna bek hi lo in ah kimu ahih manin ah, tuni-in ah Zomi na hih leh na gam pen kua in it takpi a, kua in sem takpi hiam cih pen tu-in ah a vekin kilangkhia, kimukhia ahih manin ah, tuni-in ah a huh nupite in ah mate i a khensat thei lo innkuanpihte tungah khensat theihnate i piak theihna dingin ah tuni-in ah thupi mahmah ding hi cih numei makai ka hihna khat tawh tuni-in ah tha hong pia nuam ing. In ah tua khit ciangin ah ei nu i cih ciangin ah tuni-in ah nute pen bangzah takin ah ahi zong, pate ahi zongin ah bangzah takin thupi hiam cih leh, i nuntakna sungah nu i hih tak ciangin ah, pasal i neih ciangin ah i theikhen bah taleng tuni-in ah a tomin ah hong gen nuam ing. I nun, i lungsim, i thahatna, i ngaihsutna pen khen nih a pha hi a, mi nih a dingin ah na a kisem hi a. Ta khat i neih beh ciangin ah mi thum a dingin i mut hun, i an nek hun, i na khempeuh pen tua a dingah a kikhen hi. Tua khit ciangin ah li le nga bang a neite a dingin ah a nuntakna pen tampi taka khen ahih manin ah, nidang lai-in ah a thahat zah a thahat zo nawn lo maw. Tua ahih manin ah tua pen nakpi taka i nidang sangin ah i hanciam zawk ding kitangsam a, tua mah bangin ah tu laitakin ah i makaite ahih leh pen tua den a ka cih mah bangin ah amau makai hi-in ah, a nuntakna uh pen a innkuan a ding, a minam a ding ahi zongin ah, mun tun ta nga sagih bang a neih leh sagih panin ah amau nupa a gam a ding hong khenkhia ahih manin ah a nuntakna, a ngaihsutna, a thahatna, a pilna tampi takah khenkhia ahih manin ah ei lam etzah bangin ah hong thahat zo lo ding, ei lam etzah bangin ah hong kalsuan zo lo ding, ei lam etzah bangin ah hong pai zo lo ding ahih manin ah, tua ahih manin ah Pasian in ah tua mu ahih manin ah ei numeite pen Pasian in ah a huh ding ngiat ah hong bawl ahih manin ah, tuni-in ah ei huh ding, ei panpih ding na kisam mahmah hi cih pen tuni-in ah phawk ding hi hang. In ah tu-in ah i gam sungah lai i vekpi in ah mu hi hang. A hoih tawh a hoih lo tampi tak kigelh zihziah in ah, ki-en zihziah hi. Ahi zongin ah tuate pen i khentat theihna cih pen mihing, mi khempeuh tungah Pasian in hong pia hi a, ei khentat ding hi a. Tuni-in ah, a diakdiakin ah bang i phawk ding om hiam cih leh, i totna lampi, i nuntakna cih pen lai tawh a kisin tawntung hi-in ah, hih lam i totna a man kei leh a manna lamah i pai ding pen a zumhuai hi lo ahihna pen phawk ding hi hang. Khat veivei ciangin ah en pen i paina khat pen ah a pai den ding kisa in ah, i nuntakna cih pen a kisim, lai pen a kisim tawntung, i teek dongin ah mipilte in ah lai a sim den dan bang i nuntakna pen nisim ah a kisin. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Zogam sungah i mai nung lamit ahih leh mate, lai zong i simna tawh a thei kha lo zong om ding, tua khit ciangin ah bangzah takin a kihong zong Zogam Charter a ngai kha lo zong om ding. Ahi zongin ah a toma i theih, i muh khak zong tampi tak om ta e. I nuntakna ngiat in ah i tuah khak zong om. Tua khit ciang maan i sak loh zong tampi tak om ta. Tua i ciangin ah tua ahih leh maan i sakna lamah i pai ding pen, i lunghian loh ding pen thupi mahmah. In ah, aw, hih kei totna hih ci a mate, ci tentan lo a, i nuntakna pen lai sim, lai a kisim tawntung ahih manin ah i theihna, i muhna tawh a sim pawlkhat om, lai a theihna tawh a sim om in ah, sim napi hangin ah i kikhel kei leh a pen i lai sim pen a mawkna hi in ah, i sin pen i zat kei leh pen a mawkna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, koi i, hih pen maan pen hi ci hi lo zaw in ah mate, en maan i sakna lamlamah, i nuntakna hoih i sakna lamlamah pen i pai ding thupi mahmah hi cih pen tuni in ah ong gen nuam ing in ah, tua khit ciangin ah, hih, tuna i muh dan mah in ah mi tampi takin ah ZRA ci in ah tampi takin gen hi. Amau i puak ahih leh pen mate, i gei i a kigen mah bangin ah Zogam kembit ding hi. I thupi penpen in i gam le i lei pen i kepbit ding pen Pasian deihna tawh a kituak le Pasian i ong thukimpih ahih manin ah tua pen i kep ding. In ah i do dingte pen tuhun ciangin ah thatang tawh kido theih hi nawn lo ahih manin ah, tuni in ah hih nute ni in ah hih i gam a dingin ah nute in ah bangci kalsuan ding hiam cih tun i muhsa tawh i ngaihsut ciangin ah i thatang tawh i va kuan kei, i hanciam kei hangin ah i zat van le i tua khit ciangin ah i pilna pen kikhai ahih manin ah tua pen ei pen a gual len hi nai lo maw? Tua pen i tinkhansa pilna lianpi tak i zak a, hih Paunak sungah mate, Paunak a lian 31 sungah i gam a dingin ah nuten pen tun ah i nik pen i singten ding kitangsam mahmah a. Maw, i nik pen i singten a, mate, thanuam takah i nu i gam a dingin ah na i sep kul. Bang hang hiam cih leh i gam ah i daihna a pian nadingin ah tun ah mukhe thei ta hi hang. I pilna kikim nawn, kikim lo hi. I neihsa kikim lo ahih manin ah na deih taka i sep kul in ah i pilnate, pilna nakpi taka mate, nauhsoh phot a, nauhsohna in ah guallelna hi lo in ah, nauhsoh phot a deih taka pilna sin ding maw, neihsate deih taka behlap ding maw cih pen tuni in ah, a hoih zaw ahih leh zong mate, nungkik phot in deih takin ah tua i nungkin hangin ah guallelna hi tuan lo hi cih pen tuni in ah, i muhna tungtawn in ah tun ah i vanzat, i neihsa pen kikim lo ahih manin ah, tua ahih manin ah tua a kikim theih nadingin ah nute tungah tavuan lianpi om hi maw? Tavuan lianpi om ahih manin ah tuni in ah pilna, koikoi gam ah i om zongin ah pilna pen nakpi taka i sin theih nadingin ah, sum le pai kitangsam ahih manin ah i nikte singten in ah i thanuam ding kitangsam a. Tua khit ciangin ah, i kitangsam mahmah pen tu laitakin en leng hang ah bang kitangsam hiam cih leh, tu laitakin ah i kipumkhat nading, ki-itna kitangsam mahmah hi. Tua pen ki-itna a gawmkhawm ding pen kua hiam cih leh nute tungah tavuan om hi. Bang hang hiam cih leh ei pen a huh ding i hih manin ah, tua ahih manin ah tun ah nute in ah i sep ding pen i gam sungah, i gam pen hih zah takin ong buai ciangin ah bang hiam cih leh i thanemna, i thahatna kimu thei a, i thanemnate pen, i hat nadingin ah hanciam ding, i hat luatna a hoih lote pen, a hoih lote pen i khiam thei ding maw? Tua ahih manin ah hih gam ong buaina pen zong pen supna hi lo hi. Pasian tate a dingin ah, Pasian tate a dingin i nuntakna sungah supna khat zong om lo. I nuntakna sungah metna hi maw, Pasian tate a dinga. Tu laitakin ah gam, i gam buai, tua khit ciangin ah galtai zong tatsat lo om hi mah hang. Ahi hangah tuate pen i supna hi lo in ah, i nuntakna sungah i gualzawhna lianpi dinga tenkhansa hi cih pen tuni in ah phawk in ah, tua hi leh tuni in ah nute in ah bang hiam i tavuan, nute in ah bang hiam i kalsuan ding. Tuni in ah i muhna tungtawn in ah i zingvai dingte nute in ah nakpi taka i lawmpate, innkuanpihte i hawmpih kul ta hi. Bang hang hiam cih leh, tuni in ah Pasian i phatphatna bek tawh kicing zo nawn lo a, i tawi ding a thautang mate, a thautang ding in ah, tuni in ah thautang ding in ah bang kisam hiam cih leh, pilna kisam hi cih pen tuni in ah phawk in ah, pilna thukpi taka innkuanpih i tate in ah a zon theih nading in ah, tuni in ah i nikte, singte in ah mate, in i kawnggakte deihtak gak in ah, deihtaka na i sep kul hi cih pen tuni in ah hih i muhna tungtawn in ah nute tungah i vaipuak lian mahmah om ta hi cih pen tuni in ah i phawk ding ci in ah, hih nute, i dawn ding nute ni ah mate, in ah i tate itna bek hi lo mate, i tate itna bek hi lo, Pasian in ah i tate itna ciang nu hoih dingah hong bawl hi lo. I gam le i lei a kem dingah nu hoih. Tu in ah Pasian in ah thupha hong pia. En bangmah thei khang, bangmah pil khang i ci hang in ah, bangmah a thei lo nute sung pan in ah i gam le a lei it a mate, a kuankhia ngam, galhang ding hi, a mai-ah a tawi ding thau hoih a nei zong hi lo mate, a kuankhia ngam, a galhang tampi tak kuankhiasak thei hi hang. Tua leh kuankhiasak thei napi hang in ah bang hangah en i lel, bang hang in ah ei i nuntakna bei. Tuni in ah i muh ciang in ah i tawi vante kituak lo ahih man lel hi. Ei pen a pil lo, ei pen a siam lo hi lo in ah, i vante a kituak loh man in ah ei pen a guallel kha tawh a kibang. Ei pen a guallel hi nai lo. Tua ahih ciang in ah, tua hi leh hih tungtawn in ah en bang tenkhansa la to ding. Tua hi leh ei hih tungtawn in ah pilna tampi tak i sin kul. Tua khit ciang in ah i neih le lam tampi tak i kigin kul. Tua ahih man in ah, tua khit ciang in ah bang hiam cih leh, mi tampi tak tawh i kiho theih kul. Mi tampi tak tawh i kipawl theih kul. Tua khit ciang in ah bang hiam cih leh, khat le khat mawhnate kimaisak a, kithutuakna, ki-itna i lam kul hi cih pen tu in ah kimu thei hi. Tua ahih man in ah ei le ei a gualzawhna i cih pen piang thei lo cih pen tampi tak kimu ta ahih man in ah, tua ahih leh i minam ading in ah i kigawm khop theih ding pen thupi ta a, i minam ading ah pen i neihsa pen i sun khop theih ding thupi hi. Tua ahih man in ah, tuate pen kuate tungah tavuan om hiam cih leh, a diakdiak in ah nute tungah tavuan om hi. Nute in ah nakpi tak in ah kilem ding, nute in ah nakpi tak in ah hih teng mukhia in ah, nute in ah nakpi tak in ah i itnate i sungkhiat nak leh pen, tua galkapte khut sungah ahi zong in ah saupi ki-om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, tuni in ah hih a tawpna a kong gen nop ah bang hiam cih leh, Israel mite pen Egypt gam pan in ah a paikhiat ciang in ah Pasian in a muhdah kum 40 sungah bang kua teng in ah Pasian in a khap gam kua teng in ah ngah hiam cih leh, a piangluite sung pan in ah Joshua le Caleb bek in ah Pasian in ah a piak ding ah a khap gam pen mukha hi. Tua ahih ciang in ah, tua i et ciang in ah, bang hang a tuate gel bek in ah mukha hiam cih leh, tuate gel in ah mate, Pasian i deih guallel ngei lo ding hi hang, zo ding hi hang, mate, a dangte muhna a bang ci. Amaute pen a tha lian in ah, a lenggahte bang pen mi nih in mate, zo bek pua zo hi maw. Tua ahih ciang i tha zong kituak lo hi ci. Tua khit ciang in ah lampi ah phun thapai, a makaite um, a makai uh mawhsak thapai. Tua pen Pasian in phunna mate, lelhna cih pen Pasian in ah mudah ngiat hi. Tua ahih ciang in ah, tua ahih man in ah, tua kum 40 khit ciang in ah a piang naupangte tawh Joshua le Caleb in ah Israel Khanaan gam mate va luah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah en tua hih Lai Siangthote pen ei a dinga i etteh dinga a kibawl ahih manin ah, tua ahih manin ah tu-in zong mate i phun sanna panin ah khawl ding hi hang. Bang hang hiam cih leh gualzawhna pen a phunte in ah mukha lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah makaite mawhsakna ahi zongin ah, ahih kei leh ei le ei kimawhsakna ahi zongin ah, ei le ei kihawmthawhna, makaite hawmthawhna pen tuni-in ah nusia ding hang a, tua ciangin ah, aw, piang zo ding hi, Zogam pen mate, Zomite in ah luah ding hi, Zomite in ah Zogam leitang neih takpi ding hi hang, nuamtakin ah Zomite in ah Zogam sunga neihsa teng pen ne ding hi hang cih upna tawh i vekin ah tua lungtang pen nei ding hang a, tua lungtang tawh i vekin ah kalsuan peuh le hang pen i sungah tu laitaka te pen mate, tu laitaka i piahtana ci ni maw, tu laitaka i buainate pen, tuate pen ong dai ding. Tua a daih nadinga bang hiam cih leh i vekin ah i puak dingin i lungtang sungah piang thei hi, a nungta Pasian nei hi hang, piang thei hi mate. Hih ACF cikmah hunin zo ngei lo ding cih pen lungsimah nei lo ding. Piang kenteh, kipawlpih hi cih zong cih kul lo. Tuni-in ah i makaite bangah panpih thei ding, piang thei ding, hih zo ding. Pasian in ah a sem thei lua, zan khat sungin ah na ihmut kalin thupha kong pia thei ci. Tuni-in ah Pasian in ah ihmut kalin ah thupha ong pia thei Pasian ahihnate, Pasian a neih, a nungta Pasian a neih a biate i hih manin ah phawk in ah mate, Israel mite bangin ah hawmthawh in ciakin, aw, tua tengah om zaw le ong nuam zaw mah ding hi ven ci. Tuate phunsannate khempeuh khawlsan in ah Joshua le Kaleb bangin ah eite in ah Topa in ong zawhpih ding hi. Topa in ah ong lasak zo ding hi. Topa in ah ong luahsak zo ding hi cih tawh tuni-in ah i nute in ah mate, tua lungtang pua in innkuan sungah zong mate, tua mah tawh innkuanpihte hopih in ah panpih in zo ding hi hang. Kei bang pen Zogam ah ong ciah a ciah kik ngiat ding a ci kei ve. Tuni tan pen kei hih gam ah, USA gam ah om ding ka kam ah pulak ngei lo, ciah ngiat ding. Zogam nopsakna bangzah taka nuam maw, Zogam i a nopna, i ut bangbang a awng. Tun hih tengah na i sep a pau thei lo banga na sem. Tua pen ciah kik ding, nuam ding hi cih lungsim pen a nei ngiat ka hi. Ciah kik ngiat ding a ci lungsim a nei. Tua i ciah tua lungsim, tua i leh tuni-in ah, tua Pasian in ah pen i et ding pen i makaite en lo ding hi hang. Tua ong tonpih Pasian en ding hi hang. Tua ong tonpih Pasian en leng a lamdang dan, i galte pen Pasian in a mai-ah ong dosak den. A kisap banga Pasian in do den. Pasian i tonpihna en leng i makaite in ah sum le pai khasum mi dan a mate, khasum ngah a, sum le pai kicing a na sem hi lo. Lungkia lo. Pasian in ah paipih. A nek tui dawn ding, a zi a tate a nek tui dawn ding zong en zo lo. Ahi zongah lungkia lo pai. Tua pen kua hiam a tonpih? A tonpih pen ei nang le kei i biak a nungta Pasian hi. Tuni ciang dongin ah i gam sungah buaina lianpi piang ta leh Pasian in a hun hun in ah Pasian in ah ong zawhpih hi. Tuni in ah tua ong tonpih Pasian en ding hi hang. Tua ong tonpih Pasian pen masuan ding hi hang. Tua hi ciangin ah tuni in ah Israel mite bangin ah i Pasian pen nusia kha zel in ah, tua phun zel in ah, ahi ciang i Pasian kiangah pai zel hi lo in ah mate, Joshua le Kaleb bangin ah Pasian en tinten ah, tuni in ah pai in ah, tua inn sia lo siate zong den a ka gen mah bangin ah ong kithuakpih hi, ong kidahpih hi. Tua ciang nuntakna a mual liamte zong pen ong kidahpih hi. Ahi zongin ah tuate khempeuh pen i guallelhna hi lo hi cih pen tuni in ah tha la ding hi hang. Lungkia lo ding hi hang. A zo ngel lo ding khawngin bang hanga do i hiam zong ci lo ding hi hang. In ah tuni in ah i do pen i do mah ding hi. Ahi zongin ah, i dena ka cih danin ah, i neihsa, i lamsa pen tuni-in ah mu khin i hih manin ah, tua ahih leh koi lamah eima pang ding? Tua pen, tua lamah la zaw in ah, thathak la in i kawngkakte deihtakin ah gakin, i nikte singten in ah, i pilna lamah tampi takah i hanciam ding kisam a, i neih le lamte i gawmkhop ding tampi tak kitangsam ahih manin ah, i neih le lamte gawmkhawm ding hi hang. Tu laitakin ah i mai-ah a ding mate, i gam le a lei, dena Zogam Charter i sim mah bangin ah, i gam le i lei a hu dingah a dingte in ah kua ante ne hiam cih phawk in ah, tuni-in ah nang le kei in ah i piak pek khat pek nihte pen amau zek thiamthiam ah a ne uh ahih manin ah, cih ciangin ah kumpi khat i mate, hih galkap khat pen kumpi khat in vak in ah a khasum a puan ding teng khempeuh kumpi in ah thauh hi lo in ah, tuni-in ah amaute pen i gam sung a daih nadingin ah nang le kei i mapanna tawh, nang le kei i panpihna tawh amaute a dingkhia ahih manin ah, tuni-in ah en ah i zing niang tui dawn kal ahi zongin ah, tu laitak bang hi leh pen, hih gam bangah, USA gam bangah hi leh pen, kigawng uh mahmah ahih manin ah, tua i an nek tang khat maw, i an nek tang khat pen, khenkhia leng pen amau a dingin ah, tua i an nek tang khat, nitak an i nek tang khat tek pen khenkhia in gawm hi leng pen amau a dinga tampi tak nuam tuam ding ahih manin ah, tuni-in ah hihte pen ken ka piak kei leh pen, kua in pia ding hiam cih lungsim, nute in ah i lungsim pen tuni-in ah ei i mahmah in ah ei a huh ding, a panpih dinga Pasian in hong bawl ahih manin ah, nute mahmah in ah tha i lak kei leh pen i gam pen kidal zo lo ding, kihuh zo lo ding. Eimah in ah i kalsuan kei leh pen i gam sungah daihna, nopna hong piang hak lo ding ahih manin ah, tuni-in ah nute in ah hanciam ding hi hang. Hong piakhia un ci. Tuni-in ah ko pen na piakkhiat theih nading vua Pasian in tuni tan, aw, Zomite pen na sem lai ei, Pasian in hu lai ei ci-a a genkhia dinga hih teng munah ko pen a tu nitak sim mate, kal khat a khat vei kong hih zawh ni uh zong om, kong hih zawh loh ni zong om, kal khat a nih vei kong hih zawh ni uh zong om. In ah tua pen bang hiam cih leh, ko pen a makai, a pil pen, a siam pen, a thahat pen cih hi lo in ah, Pasian in ah kitangsamsa ahih manin ah, a meite a daih loh nadingin ah, meite kua ngei cih a kilat theih nadinga ko pen hong awng, hong pau ka hih manun ah, tuni-in ah gen phapha ni, tuni-in ah gen phapha ni. I gam sungah i khedap neih loh laite mate phawk ding hi hang. Khedap neih loh lai tam mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i galkapte, tuni-in ah i gam a hu dinga a paite, dena ka cih mah bangin ah i pilna kikim lo, i neihsa kikim lo, ahi zongin ah a kuankhia i tate, tuni-in ah ei le ei i patpihna nak kitangsap a, a lungsim uh a cidam nadingin ah i itna, i kampau, i gamtat, tuni-in ah i pinsin ding pen tampi tak kitangsam a, i neihsate pen i piakkhiat ding tampi tak kitangsam ahih manin ah, tuni-in ah i kampaute zong mate, a hoih lote kidawm dingin ah, tua khit ciangin ah mite i hih zawh kei leh mate, mite i thanem theihna, thak lungkiat theihna, mite a lunghimawhsak thei kampau, kammalte zong i zat khak loh dingin ah, tuni-in ah kidop ding tampi tak om cih pen tuni-in ah phawk gige in ah, a diakdiakin ah tuni-in ah i mai-ah a pai, mate i mai-ah a ding te pen in ah kuate neihsa de hiam cih pen tuni-in ah ngaihsun in ah, aw, ken ka piak kei leh, ken ka hop kei leh mate, amaute a gilkial ding hi cih pen nute in ah hong phawk ni in ah, a thak in ah Zomi nupi khempeuh khanglo ding hi hang. A thak in ah Zomi nupi khempeuh in i kam a dingin ah la Paunak Lai Siangtho a cih mah bangin ah i nikte singten ding hi hang. I manphatna, i nasepnate, i pilnate pen sungkhia khawm ding hi hang cih tuni-in ah hong zawn nuam ing in ah, tampi tak mate mi khat in tultul piak ding hi lo in ah, inn khat in ah pek nga sawm pia in ah kha simin tua teng gawm peuh leng ei Aussie gam a om, New Zealand gam a om, ahi zongin ah Korea, Singapore, Malaysia ah mate, USA ah mate, tua teng in ah ni khat in ah mate, inn khat in ah pek nga maw, kha khat in ah, ahih kei leh kha khat in ah 20 maw, 20 pen, kha khat in ah gawmkhia hi leng, i vekin ah gawmkhia hi leng pen i lunggulh i te pen nakpi taka hong thahat ding hi. Tuni-in ah i thahat nadingin ah, sum le pai zong kisam ahih manin ah, tuni-in ah i sum le i pai i gawmkhiat ding kisam a, i lungsim, i ngaihsutna i gawmkhiat ding kisam a, i pilnate i sunkhiat ding kisam a, tuate kawmkal ah pen, a dangdang ah hi leh i a pilna a sin laiten zong nakpi taka i tate pilna sinnate ah pen i hahkatsak ding, i pan ding, tut i gam a dingin ah i nasepna lianpi tampi tak mukhia ta ahih manin ah, i sep ding tampi tak om ahih manin ah, tua hong nusiasate pen zahtakna i pia a, amaute hangin ah zong mate i gam sungah daihna nakpi takin ah hong piang ding ahih manin ah, tuni-in ah i vekin ah i lungsim pen, i deih loh pen a kibang hi a, a yang i pumpi kalsuanna pen a kibang lo bek hi a, ahi zongin ah tuni-in ah tua i lungsim a kibang ahih leh, tua ahih leh, lam khat panin ah mate, Zomi i hih ciangin ah tua pen i gam le a lei i itte tawh zong, dena ka cih danin ah, aw hih pen i zuihsa hi ci lo in ah mate, aw hih hoih zaw ei ci i ngaihsut theih leh zong a hoih zaw lamah pai ding. I nuntakna pen a kisinsin ahih manin ah ka paisa hi cih tawh telpipi a i pai loh ding zong tuni-in ah hong hanthawn nuam ing in ah, hih teng hong gen ning in ah, tuni-in ah i gam sungah i gam le i lei a kem dingin ah i galkapte pen mangngilh lo ding hi hang. Tua ahih manin ah nute mah in i phawk kei leh pen amau pen a giluk kialin a tha uh nem ding a, nute mah in i kampau i dop kei leh khuaizu bangin i khumsak kei leh pen a tha uh nem ding hi cih pen tuni-in ah phawk kawm sa in ah i nuntaknate pen kilam kik in ah kipuahpha kik in ah i itnate pen hih sangin ah a zah nih in khah kik zaw ni cih tuni-in ah hong zawn nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei, Siamah Tawi Lun, nakpi takin lungdam ei. Mipite zaknop i sa hi a, Siamah Tawi Lun thugenna tuni kicing takin ah thu hong genkhia, Zomi numei nasem kipawlna panin ah, Tawi Lun, Siamah Tawi Lun in tuni in ah dahpihna ahi zongin ah i gam i lei sungah ki-itna, kipumkhatnate om nading, lungkia lo in ah Zomite i deih, i lungtupte i gam i leitangah hong tun nading, i upnate sangsak in ah, i upnate khangsakin liansak ding hi hang cih tuni Siamah Tawi Lun in nakpi takin ah mipite tungah panpih, i gam i lei itte adingin ah panpih nading ahi zongin, i khantoh nading ahi zongin, i lungkiat loh nading ahi zongin, a dah a kap, tu laitakin a haksatna tuak ahi i mipi sapihte sungah khua tuamtuam a buaina haksatna omte ahi zongin ah, sihna manna tuakte tungah ahi zongin numei kipawlna panin dahpihna ahi zongin ah hong genkhia Siamah Tawi Lun tungah nakpi takin lungdam hi. Nute ni zong hong tung ding ahih manin Siamah Tawi Lun in ah nute ni adingin zong message hoih mahmah tampi tak hong genkha ahih manin nakpi takin lungdam hang. Tua ahih manin ah maikal sungah kimu kik ding ihih manin Zogam le Zomi adingin ah tuni in ah i gam i lei adingin ah eite khempeuh pangkhawm ding, dingkhawm ding, thasankhawm ding hi hang. I minam i hihna kemcing ding hi hang. Tua ahih manin i ngeinate mite theih in ah kilangsak in ah zun ding hi hang. Mailam i kalsuan nading khangthakte adingin ah, maban saupi adingin ah, i gam i lei i minamte i hihnate khempeuh ei tualsuak minamte in ah i ngeinate tawh kiton in a kembit ding, a zun ding, a dal ding, a puah dingte i hih manin eite khempeuh kipumkhat in, kilungsim khat in ah i gam i lei a lamkhawm, a phutkhawm, dawlsuak thuneihnate Zomi Federal Democracy a pian nadingin ah tuni-in ah Zomite eite khempeuh a dingkhawm ding, a pangkhawm dingte hi hang. Tua ahih manin i gam sungah mihingte tan kikim in ah, mate, ngah kikim, thuneihna kikim, mipi khempeuh a pian theih nadingin ah thuneihna ahi zongin, i gam i lei kepcing ding ahi zongin, i leitang vaite a kipan Zomite khempeuh a dingkhawm, a pangkhawm dingte i hih manin tuni-in ah hih lai mun panin ah a thakin ah ma a pangkhawm ding, a kipumkhat ding, a dingkhawm dingin hih lai mun panin ah ZPCC Media Live panin ah a thakin ah kihanthawn le a kizawn toto hi hang. Namdangte in ah i minam sungah, mate, buaina hong bawl le zong a dal ding, i pau i hamte a picingsak ding, i ngeinate a picingsak ding, a zem ding, a puah a zun dingte i hih manin tuni-in ah thasan khawm ni. Topa'n i omna ciat ah thupha hong pia hen la, nasemte ahi zongin sepna bawlna khempeuh ah lawhcin daupaina hong pia hen la, i gam i lei a it ding, i minam, i mipi sapi pau i hamte a zun ding, a kem dingin nasepna bawlna ah Topa na lungsimte hong lawng hen la, nang tua Topa hoihna a thakin ah i gam i minam a dingin a panpih nopna thak hong tung ngiat ta hen cih hih zah tawh a kihanthawn hi ni. Maikal sungah kimu kik dih hi hang. Tuni i hunte khempeuh i khak nadingin ah siamahnu Tawi Lun in ah aman tawpna thungetna hong neihsak in, tua ciangin ah i hunte zawhbawl dih hi hang. Maikal ah kimu kik ni. Siamah Tawi Lun, nang thungetna hong neihsak ko le. Thungen ni. Itna hehpihna tawh kidim ka nuntaknate uh hong nei Topa, na tungah lungdam ung. Nong piaksa leitang nangman tuni dong nong kepsak a, nangman nong hutsak manin hong kepsak, hong hutsak Huhpa Kha Siangtho in ah minthanna le vangliatnate nei tawntung ta in. Tuni-in ah ka gam uh buaina hangin ah Topa Pasian aw, mun tuamtuam ah Topa a kithehthang ka mipite uh giah nading mun a nei lo mite zong Topa Pasian, nangman giah nading munte Topa nangman hong piaksak in. Guahzu daikai nuai-ah omte zong Topa nangman hong kepsak inla, cidamna hong piaksak in. Gilkial dangtak mite zong Topa nangman hong kepsak inla, Topa, amaute gilkialna panin ah a nek ding, a dawn ding uh a huh ding mite zong Topa nangman hong puaksak in. Topa Pasian aw, tu laitakin ah Topa gamah hu ding a kipiakhia Topa Pasian, nangman galkapte zong tuni ciang cidamna thuphate nangman nong piaksak a, thauvui thautang nuai-ah nangman nong kepsak a, na vanglian khut tawh Topa nangman na ompih a, a kisap ciangin zong Topa nangman galte nong dopih manin, kote tawh hong omkhawm Pasian nangmah na hih manin Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Topa, ka suakta nuam uh a, Topa Pasian, ahi zongin Topa nangmah i phal ni, Topa nangmah i Topa Pasian, hun a cin ciangin ah Topa suahtakna ngah ding ka hih manun, tu laitakin ah Topa makai khat, makai mimal khat khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak inla, a ngaihsutnate uh paunak sungah Topa nangman na cih mah bangin, nangmah deihna bangin Topa a lungsim a ngaihsutnate uh nangman na heisak ahih manin, Pa aw, ka gam le ka lei uh Topa na phalna ni a cin ciangin gualzawhna lan ka khai ni uh, nangma tungah lungdam biakpiakna kong neih ni uh ciangin ah, Pa Pasian, a lamdang, a lamdang Pasian na hihnate ka gam sung uah, ka lei sung uah kilang in ah, a sawt lo in ah Topa nangma tungah, Topa ka gam le ka lei uah ah Topa a kithehthangte Topa ciah kik in ah, nangma tungah meihal biakpiaknate hong pia in, nangman lungdam koh biakpiaknate nangman a sawt lo in ah hong piasak, hong neisak ding na hih manin na tungah lungdam thu ko in, nangman Topa tu-in ah hih nitak sim a Topa lai a kikhahnate zong Topa aw, nangman tatsat lo in ah nong gualzawhpih manin ah, nangman Topa Pasian hih ciang hong tonpih Huhpa Kha Siangtho na hih manin na tungah lungdam thu ko un. Zogam le Zoleitangte, Zomite nong kepnate hangin lungdam in Jesu min tawh ka neih lai ka hun khempeuh uh nong piak ding gualzawhna ni dong nong tonpih lai ding nate hangin na tungah Jesu min tawh lungdam thu ko ung Pa Pasian aw. Amen. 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 Topa'n thupha hong pia hen uh leh Zomite zingpha, sunpha, nitakpha.